Liuz mbuo oix ceng Tin-Hungh mv baac mbuo longc dien ziangh hoc mbuo daux gaux deix oc. Ih hnoi maaih camv norm dorngx mingh camv nyungc jauv zoux daaih maaih deix oc, daaih mv taux, mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo dongh daaih mv taux deix fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh fuqv. Mbuo daux gaux oc. O yie mbuo cien nor lungh zaangc Diex Ziouv, Tin-Hungh Ziouv, laengz zingh Ziouv Yesu ih hnoi dongh yie mbuo duqv taux naaiv ceng meih, taaih meih deix mienh muoz-doic, yie mbuo nyei gong yie mbuo ziouc daaih naaiv weic zoux ziangx ih hnoi dongh norm leiz-baaix hnoi nyei gong fungx bun meih Ziouv Tin-Hungh duqv njang-laangc. Tov meih Ziouv bun Singx Lingh dorh taux taan meih Ziouv Ging-Sou nyei waac nyei mienh yaac dorh muangx nyei mienh gorngv nyei gorngv duqv mengh baeqc, muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv. Laengz zingh oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, zanc dengv Yesu Giduc mbuo daux gaux. Aamen. Liuz, mbuo gorngv taux Ye^le^mi, mbuo buatc Ye^le^mi nyei ih hnoi mbuo mangc taux deix loz Ging-Sou gauh camv deix. Mbuo buatc Ye^le^mi gorngv taux gorngv I^saa^laa^en zuqc mingh zoux nouh gauv jiex Mbaa^mbi^lon nyei ziangh hoc. Mbuo mv duqv buatc yiem hnangv nor jiex Mbaa^mbi^lon njiec daaih mborqv ndiev Ye^lu^saa^lem, zorqv I^saa^laa^en Janx dorh mingh zoux nouh gauv. Mbuo mv duqv hnangv nor weic haaix nyungc. Mv baac maaih mienh camv nyei zunh Tin-Hungh nyei doz gorngv taux gorngv mbuo zuqc Mbaa^mbi^lon nyei Janx dorh mingh zoux nouh zoux gauv, mv baac mv lauh lorqc, mbuo mingh naaiv hnyangx baav fai mbuo duqv nzuonx aqv. Liuz hnangv ih zanc nor, liuz mv baac mbuo buatc Ye^le^mi ninh gorngv taux nyei jauv, ninh gorngv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo taux Mbaa^mbi^lon nyei ziangh hoc, mbuo mv gaengh maaih jaa-dorng nyei mienh mbuo zuqc lorz jaa-dorng, mbuo mv maaih biauv nyei mienh mbuo zuqc lorz dorngx gomv biauv, mbuo mv maaih lingh maiv ndeic nyei mienh mbuo zuqc lorz dorngx zoux lingh zoux ndeic. Mbuo yiem naaiv oix zuqc buangv 70 hnyangx cingx daaih duqv nzuonx Ye^lu^saa^lem. Liuz nor mv baac maaih ziex dauh zunh doz nyei mienh gorngv mbuo mv zuqc yiem lauh lorqc, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc lorqc, naaiv hnyangx i hnyangx hnangv, ninh mbuo deic-bung longx bun mbuo nzuonx aqv. Hnangv nor gorngv. Mv baac hnangv haaix yaac baac, mbuo buatc Tin-Hungh bun ninh nyei waac, Ye^le^mi gorngv njaaux orn hnyouv taux I^saa^laa^en. Heuc zanc nor, maaih ziangh hoc mbuo ndortv hnyouv nyei ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo maaih nzaic zingh camv nyei ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo kuonx hnyouv yiem mbuo nyei nqorngv-famv nyei ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc mienh, mbuo qiemx zuqc laanh mienh daaih taux gorngv waac orn mbuo nyei hnyouv, gorngv taux mbuo hnangv haaix nor haih duqv longx fai? Mbuo hnangv haaix nor haih duqv deix njien-youh fai? Hnangv haaix nor zoux mbuo cingx daaih haih duqv deix kuh yiem fai nyungc? Mbuo qiemx zuqc nyungc mienh daaih tengx orn hnyouv dongh mbuo ndortv naanc youh nzauh la'nyauv nyei ziangh hoc, mbuo qiemx zuqc deix mienh daaih yiem mbuo nyei ga'hlen, caux mbuo gorngv waac, caux mbuo zoux doic, caux mbuo nziaauc hnangv nor. Mbuo buatc I^saa^laa^en Janx ninh mbuo mingh taux Mbaa^mbi^lon nyei deic-bung. Maaih deix mienh caux gorngv waac nyei, mv baac gorngv daaih yaac maiv longx, gorngv daaih yaac tengx mv zuqc, gorngv daaih yaac maiv zien nyungc. Ye^le^mi cingx mingh taux gorngv mbuox I^saa^laa^en, yie mbuo mv gaengh maaih zueiz, maaih auv maaih nqox, ziouc mbuo gunv lorz jaax dorngh aqv. Mbuo baengh orn nyei yiem naaiv deic-bung, caux Mbaa^mbi^lon nyei Janx yietc zungv yiem jienv naaiv njien-youh nyei. Mbuo mv dungx hnamv haaix nyungc camv, buangv 70 hnyangx mbuo cingx daaih duqv nzuonx. Mbuo hnamv mangc gaax, 70 hnyangx nyei mienh aeqv, aengx maaih ndongc haaix lauh, maaih mbu'ziex dauh mienh haih duqv nzuonx Ye^lu^saa^lem fai? Weic zuqc ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic, ninh mbuo gengh korv-fiqv haic. Zinh ndaangc Saa^lo^morn tengx ninh mbuo gomv daaih yiem leiz-baaix dorngh yiem Ye^lu^saa^lem naaic gengh nzueic longx haic. Ninh mbuo kungx hnamv jienv gorngv feix duqv ninh mbuo aengx duqv nzuonx mingh yiem norm biauv ceng Tin-Hungh nyungc. Ye^le^mi gorngv 70 hnyangx daic aqv, gox deix, dongh bienx mingh jiex Mbaa^mbi^lon nyei, dongh deix 30, 40 hnyangx nyei fai gauh gox deix daic nzengc aqv. Cingx daaih zengc wuov deix mienh lunx mienh duqv nzuonx. Hnangv naaic Ye^le^mi ziouc gorngv mbuox, mbuo zuqc dorng jaa, mbuo zuqc lorz liangx lorz ndeic zoux, mbuo zuqc lorz lingh zoux, mbuo zuqc gomv biauv longx nyei yiem 70 hnyangx. Mingh mbuox I^saa^laa^en Mienh yietc zungv meih mbuo zuqc baengh orn nyei yiem naaiv deic-bung. Hnangv nor mbuo buatc Ye^le^mi hnangv nor kuinx deix I^saa^laa^en oc. doqc nzengc, mv baac mbuo mangc yiem da'1 zaang da'6 yiemc mingh ninh gorngv, Yie gorngv, Ziouv Tin-Hungh aah! Yie maiv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv weic zuqc yie se hnyangx-jeiv lunx nyei. Mv baac Ziouv gorngv mbuox yie, Meih maiv dungx gorngv yie hnyangx-jeiv lunx, weic zuqc yie paaiv meih mingh lorz haaix dauh meih oix zuqc mingh aqv. Yie hatc meih gorngv haaix nyungc meih ziouc zuqc gorngv aqv. Ninh gorngv, Meih maiv dungx gamh nziex ninh mbuo oc, gamh nziex ninh mbuo, weic zuqc yie caux meih mbuo, yie oix njaaux meih. Njaaux, naaiv se Ziouv nyei waac. Ninh gorngv, hnangv ih zanc nor oc, mbuo buatc ninh gorngv, Ziouv ziouc sung ninh nyei buoz, hluo ninh nyei nzuih. Ziouv gorngv mbuox yie, Yie zorqv yie nyei waac an jienv meih nyei nzuih. Mangc maah! Ih hnoi yie oix orn meih mbuo, yie orn meih maaih lingc gunv maanc fingx, maanc guoqv. Ninh gorngv, hnangv baeng cuotv haih baaic waaic, haih mietc, haih mbienv, haih liepc jiez, haih caeqv njiec daaih. Ninh gorngv, Ye^le^mi ninh gorngv taux Tin-Hungh gorngv, Meih mingh naaic gorngv zien waac mbuox ninh mbuo oc. Ye^le^mi gorngv, Yie hnangv haaix gorngv duqv haaix nyungc zien waac? Weic zuqc yie corc se fu'jueiv, yie corc se faix, yie corc se hnyangx-jeiv lunx, yie maiv duqv gorngv, yie mingh taux hnangv nor gorngv duqv nor mienh gox mienh daaih bieqc hnyouv. Norm dorngx jienv nyei, mbuo buatc Ye^le^mi naaic, Ye^le^mi benx mienh lunx nyei hnangv fu'jueiv, mbuo hiuv duqv gorngv mbu'ziex hnyangx. Leih go mienh aac, maaih mienh camv nyei gorngv yiemc Ging-Sou gorngv leih Ye^le^mi leih go 18 hnyangx ga'ndiev maengx nyungc. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Meih maiv dungx hnamv taux gorngv meih gorngv meih ganh nyei waac, meih maiv dungx hnamv taux meih gorngv meih ganh nyei buonc, meih maiv dungx hnamv taux hnangv wuov deix mienh nor, meih ganh nyei cong-mengh gorngv maiv zeiz hnangv naaic. Yie tengx meih gorngv, yie yiem meih nyei nzuih. Zuqc hnoi Ye^le^mi cingx daaih haiz Tin-Hungh nyei buoz mingh nuqv taux ninh nyei mbietc, nuqv taux ninh nyei mbietc, haiz Tin-Hungh nyei sing-qiex gorngv, Yie naaiv mingh, meih mv duqv gorngv taux meih hnyangx-jeiv aqv, meih mv duqv gorngv taux meih ganh nyei buonc, meih mv duqv gorngv taux meih ganh nyei cong, meih mv duqv gorngv taux meih ganh nyei waac. Meih gorngv yie nyei waac mbuox orn hnyouv taux I^saa^laa^en nyei mienh, dongh wuov ndortv naanc yiem wuov jiex Mbaa^mbi^lon wuov deix mienh. Meih kuinx ninh mbuo zoux horpc nyei jauv, yie caux ninh mbuo yiem. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, maaih ziangh hoc, baeqv dauh gorngv taux mbuo jiu-baang doic. Mbuo jiu-baang doic maaih ziangh hoc mbuo yaac haiz gorngv waac daaih orn mienh nyei hnyouv yaac maaih camv nyei. Orn mienh nyei hnyouv gorngv taux nyei mbuo baengh orn nyei duqv nzauh, duqv kuonx hnyouv, mun hnyouv nyei jauv mbuo zoqc deix. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo haiz gu'nyuoz jiu-baang doic, maaih gapv zunv doic mbuo haiz maaih camv nyungc waac nyei, haiz maiv jiu doic, haiz maiv tengx doic, haiz zoux bun mun doic, zoux bun hnyouv kuonx hnyouv nyei jauv camv jienv mingh yaac maaih, mienh muoz-doic. Liuz, yiem naaiv maaih i nyungc waac, Tin-Hungh gorngv mbuox Ye^le^mi, Yiem naaiv mingh meih mv dungx gorngv taux meih ganh nyei waac, meih ganh nyei cong-mengh, meih ganh nyei zeix meih mv dungx gorngv aqv. Yie nyei buoz nuqv taux meih mbietc, yiem naaiv mingh meih gorngv nyei waac aqv. Mbuo mienh muoz-doic, yie ganh yaac maiv haih gunv duqv yie ganh. Maaih ziangh hoc yie gorngv yie ganh nyei waac, yie yaac mv gorngv Tin-Hungh waac hnangv nyei hmuangx. Yiem haaix norm dorngx gorngv ziex nyungc, mbuo biauv gorngv ziex nyungc, gorngv gau, mbuo maiv horpc gorngv deix, gorngv baamh mienh nyei waac camv haic, mbuo gorngv deix Tin-Hungh waac. Hnangv nor maaih ziangh hoc mbuo gapv zunv doic, mbuo mv gorngv taux Tin-Hungh, mv baac mbuo gorngv taux mbuo ganh nyei waac gauh camv deix. Mbuo mv gorngv taux hnangv nor baengh orn nyei jauv, mv baac mbuo kungx gorngv taux la'nyauv nyei jauv yiem mbuo. Maaih deix mbuo mv gorngv taux longx nyei jauv, mv baac mbuo kungx gorngv taux waaic nyei jauv yiem mbuo mbu'ndongx. Mienh muoz-doic, naaiv ceix maiv zuqc jiu-baang. Mbuo, yie maaih waaic nyei oc, mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc dauh maaih waaic jauv mv baac waaic deix mbuo an njiec mbuo zorqv longx nyei gorngv weic tengx mienh henv faaux daaih. Mv baac haih gorngv duqv longx nyei jauv se mbuo zuqc gorngv zien oc. Mbuo zuqc gorngv zien nyei mbuox mienh muoz-doic. Meih mv duqv gorngv weic hnangv Ye^le^mi Tin-Hungh mbuox ninh, meih mv duqv gorngv haaix dauh nyei waac, meih mv duqv gorngv taux haaix nyungc waac, mv baac meih zuqc gorngv zien nyei horpc hnangv haaix, meih zuqc gorngv hnangv mbuo mbuox ninh mbuo, weic zuqc yie bun nyei waac an jienv meih nyei nzuih-baengx, meih zuqc gorngv zien nyei waac hnangv nor. Mbuo buatc Tin-Hungh mbuox Ye^le^mi, ninh gorngv, Ye^le^mi ninh gorngv, Ye^le^mi benx mienh lunx mienh, ninh gorngv, gamh nziex haic gox deix. Mbuo buatc maaih ziex yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo zuqc taaih mienh gox mienh, gox deix mienh. Ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh gorngv, meih maiv dungx gorngv meih gorngv taux meih nyei hnyangx-jeiv benx lunx fai gox. Tin-Hungh longc meih daaih longc meih aqv. Tin-Hungh longc meih naaic, meih gorngv benx Tin-Hungh nyei waac, maiv zeiz gorngv mienh gox mienh, zeiz gorngv mienh lunx mienh nyei waac, mv baac gorngv Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv, meih yaac maiv dungx gamh nziex ninh mbuo zoux haaix nyungc bun meih, weic zuqc yie caux meih yiem, meih gunv bungx laangc nyei gorngv bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor paaiv meih mbuo daaih taux yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung. Ninh gorngv Tin-Hungh sung ninh nyei buoz daaih nuqv taux Ye^le^mi nyei mbietc bun ninh gorngv cuotv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor ninh gorngv, meih mbuo buangh zuqc waaic nyei jauv, yie ziouc tengx meih mbuo. Hnangv ih zanc nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo mouz dauh yiem naaiv seix zaangc, maaih ziangh hoc yie yaac buangh waaic nyei sic, maaih ziangh hoc meih yaac buangh waaic nyei sic, maaih ziangh hoc meih yaac buangh la'nyauv nyei sic, maaih ziangh hoc yie yaac buangh. Maaih deix ziangh hoc naaiv mbuo yie buangh, haaix dauh buangh zuqc la'nyauv nyei sic, mbuo mangc jienv ninh gorngv taux gorngv ninh maiv horpc hnangv cingx daaih buatc. Maaih ziangh hoc mbuo yaac haih nor gorngv. Hnangv nor deix jauv jienv nyei bun taux mbuo, bun taux mbuo hiuv duqv taux mbuo gorngv horpc, dongh wuov Tin-Hungh oix bun mbuo gorngv nyei waac, mv zeiz Tin-Hungh mv bun mbuo gorngv deix mbuo mv duqv gorngv. Tin-Hungh bun mbuo gorngv nyei nor mbuo zuqc gorngv zien nyei. Mbuo ziouc duqv gorngv seix, mbuo yaac zuqc gorngv seix, ziouc duqv gorngv longx nyei, gorngv hnamv nyei, mbuo yaac zuqc gorngv hnamv nyei. Mbuo jangx duqv, mbuo jangx duqv Yesu, mbuo haiz joux waac jienv nyei fai? Maaih norm hnoi Ziouv Yesu mv zeiz fiev fiev njiec naaiv. Ziouv Yesu gorngv ih hnoi mbuo nyei sai-gorx mbuo 12 dauh daaih zueiz jienv muangx Ziouv Yesu gorngv. Ziouv Yesu njaaux mbuo ziex nyungc liuz, Ziouv Yesu njaaux ziangx ninh mbuo gorngv, ih hnoi yie mingh Ye^lu^saa^lem aqv. Mbuo mingh camv nzunc aqv, mv baac mv nzunc naaiv dongh yie mingh Ye^lu^saa^lem nqa'haav laai nzunc, yie mingh taux wuov yie mv duqv aengx daaux sin daaih caux mbuo yiem naaiv Gaa^li^li naaiv. Yie mingh Ye^lu^saa^lem naaiv, yie mv nzunc yie mingh taux, zuqc ninh mbuo zorqv yie, zuqc baeng zorqv yie, zuqc mbuo ding wuov ziepc nzaangc jaax, aeqv, yie daic. Aeqv, buo hnoi yie cingx daaih nangh. Mbuo hnamv daaih haaix dauh gorngv? Bide. Bide gorngv, Ziouv aac, yie mbuo maiv oix buatc meih hnangv nor. Yie mbuo yaac maiv oix bun meih mingh Ye^lu^saa^lem hnangv naaic nor, yie mbuo mv bun meih mingh aqv. Yie maiv oix bun meih, yie mbuo maiv oix haiz meih deix waac, Ziouv aac, meih mv duqv mingh aqv. Ziouv Yesu yietc joux hiuv zuqc daaih ninh gorngv, Saadaan aah, meih biaux nqoi maah! Mbuo mangc gaax naaiv kuinx longx nyei jauv oc. Kuinx longx nyei jauv hnangv yietc joux waac. Ziouv Yesu gorngv, Saadaan, meih biaux nqoi maah! Meih zanc-zanc daaih laamh jienv Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh nyei jauv mbuo zuqc gorngv nyei, horpc gorngv ngaengc mbuo zuqc gorngv ngaengc, horpc gorngv zien mbuo zuqc gorngv zien, horpc zuqc gorngv longx nyei mbuo zuqc gorngv longx. Mbuo buatc dongh norm eix leiz hnangv nor, yie leiz-baaix ninh mingh taux I^saa^laa^en yiem Mbaa^mbi^lon wuov deix ziangh hoc ninh gengh gorngv camv nyei maaih ziex nyungc oc. Gorngv mbuox I^saa^laa^en mbuo zuqc mbenc nzoih nyungc horngh. Haaix zanc nor mbuo mienh muoz-doic, hnangv hnoi yiem hnangv maengx yie gorngv taux ninh mbuo gorngv, mbuo naaiv daaih ga'naaiv deic-bung deix gengh haaix jomc gau, yie ganh haaix jomc gau, kouv gau. Yie gorngv mbuo gorngv dorngc, gorngv dorngc deix. Da'naaiv deic-bung mbuo gorngv maaih dauh jomc, jomc nyei dauh baav bueix ndeic ziouc ndiev maaih dauh baav hnangv. Mbuo mv deix yietc zungv mienh benx mienh, mv baac mbuo mv zeiz butv-zoih mienh oc. Butv-zoih mienh caux mienh benx mienh mv fih hnangv. Mienh jomc mienh yaac caux mienh benx mienh mv fih hnangv. Gengh jomc wuov deix maaih biauv bueix ndiev, la'jauv-hlen nyorng la'jauv-hlen hnangv. Mv baac benx nyei ndorm zienh ziouv hmuangx mbuo maaih nyanc maaih hlo. Mv baac mbuo mv zeiz butv-zoih mienh oc. Butv-zoih mienh se miu len aeqv, wuov nyungc benx fu'zoih nyei. Hnangv nor mbuo maiv maaih dauh jomc ninh gorngv, meih gorngv duqv zuqc deix nyei oc. Hnangv deix naaiv nor mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo aac, dongh mbuo buatc hnangv nor mbuo aac hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh oix orn mbuo mouz dauh nyei hnyouv bun mbuo mv dungx blatc hnamv mbuo ganh ndortv jiex ndaangc, oix bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo ganh naaiv Tin-Hungh ginv daaih benx longx nyei. Yie ganh yie hnamv taux ziex nyungc mienh muoz-doic. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo hnamv nyei fai mv hnamv. Yie mv laanh mienh, yie tov zuqc zuiz oc, tov zuqc zuiz mbuo gorngv. Yie naaiv laanh mienh aqv, yie se gorngv yie mv zeiz sienx Tin-Hungh, yie mv zeiz maaih Tin-Hungh nyei gong zoux, yie hnamv daaih lungh ndiev mienh maiv maaih dauh hiuv duqv yie benx Yunh Ciangv. Gunv yie mbuo ganh laangz mienh zungv hiuv. Hnangv nor, mv baac se haih duqv daaih mienh muoz-doic hiuv dauh baav yie, yie dongh Yunh Ciangv naaiv mbuox se weic Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv bun mbuo haih maaih doic se weic Tin-Hungh, mienh muoz-doic. Mbuo zuqc hnamv taux naaiv Ye^le^mi, Tin-Hungh mbuox ninh, meih duqv hnamv taux meih hnyangx-jeiv lunx, duqv hnamv taux meih ganh maaih cong-mengh fai maiv maaih nyungc zeiz. Yie maiv zeiz gorngv taux meih nyei cong-mengh, mv baac meih zuqc mingh gorngv taux Tin-Hungh nyei waac dongh yie ih zanc bun meih naaiv. Mbuo mangc, mbuo aengx mangc yiemc oc. Ye^le^mi oc, Ye^le^mi fih hnangv nyei 12 zaang, da'nyeic zaang 13 yiemc ninh gorngv, weic zuqc yie nyei, ninh gorngv, yie nyei baeqc fingx zoux i nyungc orqv sic. Ninh mbuo guangc yie se guangc wuom-daaih nyei zingv, yaac guangc gan, yaac weic ganh zuqc cuotv siou wuom nyei kuotv oc. Ninh gorngv benx baaic nyei siou wuom dorngx, maiv haih siou maiv duqv wuom. Naaiv aqc duqv bieqc hnyouv haic. Tin-Hungh gorngv, I^saa^laa^en dorngc Tin-Hungh cingx daaih Tin-Hungh dorh ninh mbuo mingh Mbaa^mbi^lon weic dingc zuiz dorngc haaix nyungc. Hnangv mbuo muangx naaiv deix Ging-Sou naaiv hungh hec, maaih mingh caeqv Tin-Hungh mbuox ninh mbuo zaangh wuom nyei dorngx, ninh mbuo caeqv wuom-zingv hnangv, maiv maaih haaix nyungc. Wuom-zingv nyei kuotv, Tin-Hungh mbuox Yaakopv mbuo wetv daaih weic Tin-Hungh. I^saa^laa^en janx mingh zorqv ndie biopv jienv mbuoqc naaic hnangv, dorngc Tin-Hungh nyei fai? Mv baac maiv zeiz hnangv naaiv. Se gorngv mbuo doqc sou mbuo buatc hnangv naaiv, mbuo doqc Ging-Sou hnangv naaiv. Weic zuqc dorngc Tin-Hungh nyei wuom-zingv, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac ninh mbuo maiv zipv. Tin-Hungh fungx daaih nyei wuom, Singx Lingh nyei wuom-zingv njiec taux ninh mbuo maengc, ninh mbuo maiv zipv. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Zinh ndaangc Mose dorh I^saa^laa^en yangh biaux cuotv deic-bung-huaang daaih, ninh mbuo ziex hnoi mv duqv wuom hopv. Ninh mbuo baeqc fingx ngopv gorngv nqemh wuom mv gaux hopv, saeng-kuv wuom mv gaux longc, mv gaux bun saeng-kuv hopv. Cingx daaih ngopv taux Mose cingx daaih Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, meih maaih haaix nyungc yiem meih buoz aqv? Mose gorngv, yie mv maaih haaix nyungc yiem yie buoz lorqc, yie maaih la'bieiv mbiaauc. Tin-Hungh gorngv, meih dorh bieiv mbiaauc meih mingh coqv nor la'bieiv cuotv wuom daaih bun baeqc fingx nyei saeng-kuv, caux jienv baeqc fingx duqv hopv duqv niaa. Mose qiex jiez haic, weic zuqc ninh qiex jiez daaih, baeqc fingx loz-hngongv daaih ninh yaac qiex jiez mun hnyouv daaih mingh taux ninh zuqc daux gaux baac ninh zuqc zorqv ninh nyei biaav mbiaauc mborqv norm la'bieiv. Ninh gorngv, meih norm la'bieiv wuom cuotv daaih maah! Nor Tin-Hungh gorngv, meih zoux dorngc. Nzunc hnoi wuom gengh cuotv daaih camv nyei bun I^saa^laa^en Janx hopv caux saeng-kuv gauh duqv nyanc. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Mose aac, naaiv meih mv zeiz zoux ei Tin-Hungh nyei waac, meih zoux ei meih nyei ga'qiex. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, meih zorqv norm biaav mingh coqv norm la'bieiv maah, ninh cuotv wuom daaih. Mv baac Mose dorh biaav mingh mborqv, hemx jienv mborqv norm la'bieiv daaih cuotv wuom daaih. Tin-Hungh gorngv, meih zoux dorngc. Hnangv nor mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac, maaih ziangh hoc horpc la'nyauv nyei sic haih gorngv seix deix nyei, mv baac tov Tin-Hungh guangc zuiz. Hnangv nor cingx daaih I^saa^laa^en Mienh zuqc mingh jiex dingc zuiz yiem jiex Mbaa^mbi^lon, weic zuqc ninh zaeqv jienv Tin-Hungh nyei waac mv bun bieqc ninh mbuo hnyouv, zaeqv jienv Tin-Hungh leiz, zinh ndaangc Mose mbenc daaih nyei leiz ninh mbuo maiv gan maiv longc. Ninh mbuo gan longc, ninh mbuo gan liepc daaih nyei leiz. Hnangv nor Tin-Hungh ziouc nzorng haic bun ninh mbuo mingh Mbaa^mbi^lon, zuqc dingc zuiz 70 hnyangx liuz ninh mbuo cingx daaih duqv nzuonx. Mienh muoz-doic, hnangv nor mbuo buatc daaih dongh deix Ging-Sou oc, ninh gorngv taux dongh weic zuqc I^saa^laa^en mv muangx waac cingx daaih zuqc mingh dingc zuiz. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo mienh muoz-doic, mbuo gamh nziex nyei zuiz nyei jauv zuqc dingc. Mbuo I^saa^laa^en zinh ndaangc Tin-Hungh dingc nyei se dingc yietc norm deic-bung nyei zuiz. Jien fouv nyei zuiz, baeqc fingx oix zuqc ndaam-dorng weic jien fouv zoux maiv horpc, yaac baeqc fingx oix zuqc tengx jienv ndaam zuiz. Liuz wuov norm jien fouv zoux maiv horpc, yietc zungv baeqc fingx tengx jienv ndaam zuiz. Ih zanc Tin-Hungh nyei en bun mbuo gorqv-mienh ganh zoux gorqv-mienh ganh ndaam-dorng. Naaiv longx bun mbuo, mbuo mangc yiemc. Mbuo mangc yiemc Lomaa Sou da'8 zaang, 10 zaang oc. 10 zaang liuz mbuo mangc da'8 yiemc nqa'haav nor gorngv taux dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv, ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac yiem nitv jienv meih nyei, meih fatv nyei zungv yiem jienv meih nyei nzuih yaac yiem jienv meih nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv. Zoux haaix nyungc? Zoux haaix nyungc gorngv taux deix jauv oc? Tin-Hungh gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv orn hnyouv naaiv, mbuo mv zeiz longc haaix dauh nyei waac haih orn duqv mienh nyei hnyouv, mv baac mbuo longc Tin-Hungh nyei waac porv bun mienh mengh baeqc. Se gorngv ih zanc naaiv tong, ih zanc mv douc caamx naaiv mbuo mienh muoz-doic, mbuo haih maaih ziex nyungc jauv yiem mbuo nyei hnyouv, maaih ziex nyungc kuonx jienv yiem mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc nzauh yiem mbuo hnamv duqv mengh baeqc naaiv. Mbuo hnangv nor, mv baac yie haih maaih deix mienh longc Tin-Hungh nyei waac gorngv daaih tengx duqv yie camv nyei nyungc. Hnangv nor yie maaih ziangh hoc yie muangx zunh doz mienh camv nyei hiuv duqv gorngv taux gorngv mbuo nzauh nyei jauv hnangv nor orn hnyouv taux mbuo. Mv baac mbuo baamh mienh gorngv naaiv maaih deix tengx duqv mbuo, mv baac maaih deix mun mbuo nyei nyungc. Hnangv nor mbuo zuqc longc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Lomaa, Baulo fiev fienx bun Lomaa nyei janx gorngv, mbuo naaic la'nyauv zoux haaix nyungc naaic, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac yiem jienv ninh mbuo fatv nyei, yiem jienv mbuo hnyouv, yiem jienv mbuo nzuih gu'nyuoz. Mbuo zoux hnyouv maiv gorngv aqv, mbuo ganh longc mbuo ganh nyei waac gorngv naaic tengx maiv duqv, tengx mv zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic. Yie gorngv jiex nzunc baac tov gorngv nzunc, maaih nzong ndeic biangh nzueic gorngv fuqv aqv, biangh buangv nzengc. Ninh mienh aac, maaih dauh mienh ninh hnyouv longx, ninh maaih njien-youh hnyouv. Haaix zanc yaac yietv taux ziangh hoc ninh mingh nzong, nzong nduov, mbuo gorngv biangh bun fai nyungc, biangh bun fai mingh mangc deix biangh bun, daaih daan mangc biangh aengx mangc sopc baang. Buatc biangh naaic sopc baang yaac nzueic gorx, ndaix jiex guaax biangh naaic ndaix jiex naaiv nzopc nzopc, ndaix jiex wuov nzopc nzopc. Daaih daan yietc hnoi mangc deix biangh, mangc deix sopc baang, ninh zungv hnamv njien-youh gorx, ninh daaih mv jangx taux haaix nyungc youh nzauh, mv baac hiuv duqv nyei. Maaih dauh mienh hnyouv nzauh nyei mienh, mingh taux mangc nzong biangh naaic, kuv buatc naaiv ga'naaiv leih hlopv, buatc naaiv saeng-kuv waaic yiem naaic gu'nyuoz ndeic-hlen jiex naaiv jiex wuov zoux waaic nyei jauv. Nor i dauh daaih gapv zunv daaih, daaih meih mingh naaic zoux haaix nyungc? Dauh gorngv, Yie weic zuqc yie maaih kuonx hnyouv nyei jauv naaic camv nyei, mv baac yie mingh taux nzong ndeic naaiv yie mangc buatc biangh yaac nzueic, buatc dongh deix biangh yie zungv haiz daaih njien-youh nzengc, aengx mangc sopc baang buatc ndaix jiex guaax jiex zungh biangh nzopc, jiex zungh biangh nzopc. Yie gengh mangc daaih sopc baang haih njien-youh gorngv fungc aqv. Nyungc meih ni meih mingh gauh buatc haaix nyungc haih tengx duqv deix meih fai? Dauh gorngv, Maiv maaih haaix nyungc tengx duqv, yie mingh naaic yie youx gorngv nzong ndeic naaiv daaih yie mv mingh maah. Mingh taux kungx buatc ga'naaiv leih hlopv jiex nyungc leih hlopv jienv naaic ndeic gu'nyuoz naaiv yie mv mingh aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo zuqc bun mbuo nyei hnyouv naaic Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc naaic hnangv mangc biangh. Mv gunv meih maaih ndongc haaix youh nzauh, maaih haaix nyungc kuonx naanc ndongc haaix baac, meih bun Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv hnangv mangc biangh mangc sopc baang, njien-youh yiem mbuo nyei hnyouv, mienh muoz-doic. Mbuo buonc jienv dongh wuov mbuo gorngv taux maiv tengx mienh nyei waac. Mv deix mbuo zuqc an go deix, mienh muoz-doic. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo buatc da'nyeic joux waac, da'nyeic joux waac ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, mbuo mienh muoz-doic, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac orn mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv naaic. Se mbuo baamh hnangv jangx gorngv jiex daaih nor, baamh mienh se orn duqv nyei, mv baac deix baav, mv baac Tin-Hungh orn Mbaa^mbi^lon, I^saa^laa^en yiem Mbaa^mbi^lon nyei mienh, mbuo mangc gaax weic zuqc I^saa^laa^en yiem naaic gengh aqc nyei. Mbuo hnamv daaih mbuo taux naaiv deic-bung naaiv, yie maiv dingc gouv, yie hnamv gaengh oix gorngv bun mbuo muangx, gorngv bun mbuo muangx, yie ganh nyei gouv. Mbuo mangc Ye^le^mi oc, 30 zaang yiem da'8 yiemc ninh gorngv taux yiemc Ging-Sou gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Taux wuov hnoi yie oix wuotv nauv daix jienv meih mbuo nyei jaang nyei ndiangx-gaaz, yaac cutv ndutv ndoh meih mbuo nyei hlaang. Ganh fingx mienh maiv duqv bun ninh mbuo aengx zoux nouh. Mbuo hiuv, mbuo hiuv duqv mangc gaax Tin-Hungh orn hnyouv hnangv nor. Tin-Hungh bun Ye^le^mi mbuox I^saa^laa^en, Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv deix waac. Yiem naaiv mingh mbuo mv zuqc zoux haaix dauh nouh gauv, mbuo duqv nzuonx Ye^lu^saa^lem aqv. Yie dongh wuov ndau mbuo mingh, mbuo mingh aac, Mbaa^mbi^lon aac, mbuo zuqc ndiangx-gaaz gaax jienv mbuo naaic, hungh jaa nyei leiz naaic kuonx jienv mbuo kouv gorngv fungc aqv. Yiem naaiv mingh dongh norm ndiangx-gaaz yie zorqv mbuo mv bun mbuo zuqc gaax, yie bun mbuo zuqc kouv aqv. Yiem naaiv mingh dongh hlaang ndoh mbuo deix yie tengx mbuo cutv guangc cutv dangx nzengc, bun mbuo duqv bungx nqoi nzuonx mingh duqv njien-youh nyaanh haic nyei ceng Tin-Hungh. O, mbuo buatc mv deix Ging-Sou naaiv tengx duqv mbuo. Naaiv orn hnyouv oc, orn hnyouv se Tin-Hungh orn taux I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv gorngv mbuox ninh mbuo mv duqv nzauh. Maaih norm hnoi Tin-Hungh tengx mbuo cutv dangx hlaang, dongh ndiangx-gaaz gaax mbuo deix, taux ndoh mbuo nyei buoz deix hlaang hnangv nor. Tin-Hungh tengx mbuo cutv dangx, jiex mingh, dorh mingh ndoh zuqc Mbaa^mbi^lon nyei janx. Tin-Hungh zorqv nqoi I^saa^laa^en nyei ndiangx-gaaz dorh nzuonx bun Mbaa^mbi^lon nyei janx gaax. Naaiv hnangv nor, meih mbuo mienh muoz-doic, hnangv ih zanc naaiv maaih deix ziangh hoc mbuo youh nzauh. Mbuo maaih, mbuo buangh zuqc youh nzauh naaiv douc baav, caax baav, hnoi baav hnangv oc, mienh muoz-doic. Mbuo jangx jienv Tin-Hungh nyei waac ninh oix orn mbuo nyei hnyouv. Gunv mbuo maaih youh nzauh, mbuo maaih ziex nyungc la'nyauv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuo nyei la'nyauv sic yie tengx mbuo zorqv nqoi. Mbuo nyei naanc zingh yie tengx mbuo dorh mingh. Mbuo buatc Tin-Hungh mbuox Ye^le^mi hnangv nor, mbuo nyei kouv naanc, Tin-Hungh tengx mbuo ndaam-dorng, mienh muoz-doic. Mbuo kaux wuonv bun Tin-Hungh tengx mbuo zorqv norm ndiangx-gaaz dongh gaax jienv mbuo hniev haic mbuo nyei naanc zingh naaiv, mbuo nyei kuonx hnyouv nyei sic naaic, mbuo bun Tin-Hungh tengx mbuo zorqv norm ndiangx-gaaz yaac dongh ndoh jienv bun Saadaan zanc-zanc ndoh jienv mbuo nyei buoz, wuov deix hlaang naaic. Mbuo hiuv duqv fai zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh tengx mbuo ndoh suiz, mbuo laatc duqv longx, naaiv yietc diuh hlaang ndoh jienv mbuo. Tin-Hungh gorngv, yie oix zorqv mbuo diuh suiz tengx mbuo cutv guangc, dongh ndoh mbuo diuh hlaang naaic yie tengx mbuo zorqv guangc, bun mbuo duqv bungx nqoi mbuo nyei buoz oix zoux haaix nyungc mbuo gunv zoux jienv mingh, duqv bungx nqoi njien-youh orn-lorqc bun mbuo oc. Tin-Hungh gorngv yie ceix fuqv bun mbuo orn-lorqc nyei nor, mbuo mangc yiemc oc. Mbuo mangc yiemc 29 zaang, da'betv mingh taux 10. Ninh gorngv caux 11 ndaauv diqv dien nyei, ninh gorngv yiem naaiv, ninh gorngv, Weic zuqc Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Maiv dungx bun yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei douc waac mienh caux mbouv guaax mienh nduov meih mbuo. Maiv dungx sienx ninh mbuo mbeix nyei mbeix, weic zuqc ninh mbuo dengv yie nyei mengh douc nyei waac se jaav nyei, maiv zeiz yie paaiv ninh mbuo, maiv zeiz yie paaiv ninh mbuo. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ninh gorngv hnangv ih zanc nor, ninh gorngv Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Yiem Mbaa^mbi^lon nyei 70 hnyangx buangv yie ziouc mingh lorz meih mbuo yaac ei yie laengz nyei waac zoux ziangx, aengx dorh meih mbuo nzuonx naaiv norm dorngx. Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix weic bun meih mbuo, ninh gorngv, duqv longx maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang oc, maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo maaih hoz nqaang. Ninh gorngv, maiv, Tin-Hungh nyei waac maiv zeiz bun mbuo duqv ciouv, mv baac bun mbuo duqv longx. Mv baac dongh wuov deix douc jaav waac nyei mienh nor, gorngv bun mbuo duqv waaic nyei jauv, gorngv bun mbuo zuqc nzauh, gorngv bun mbuo zuqc mun. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yie nyei waac yie oix dorh daaih bun meih mbuo, bun meih mbuo hiuv dingc. Yie nyei waac naaiv maiv zeiz ciouv, mv baac nyei waac longx. Nyei waac tengx mbuo bungx nqoi, bun mbuo duqv longx, bun mbuo maaih hoz doic, bun mbuo aengx maaih ih zanc. Maaih nqa'haav hingv mbuo mienh muoz-doic mbuo sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh oix bun mbuo duqv longx nyei jauv, yaac bun mbuo maaih hoz doic, bun mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz maaih hoz doic, maaih hoz nqaang nyei jauv, longx jienv mingh nqa'haav hingv. Mv zeiz gorngv bun mbuo waaic. Naaiv mbuo gan Tin-Hungh se weic duqv norm gorn-baengx. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo kungx duqv waaic mingh nqa'haav hingv nor, mbuo mv zuqc sienx. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo duqv longx, bun mbuo maaih hoz doic nyei zeiv-fun nyei mingh nqa'haav hingv duqv longx jienv mingh. Tin-Hungh oix bun mbuo mengh baeqc taux deix Ging-Sou nyei waac liuz, mbuo buatc Tin-Hungh dorh deix Ging-Sou daaih longx nyei bun mbuo oc. Tin-Hungh njaaux mbuox yie la'maah mingh taux zunh doz nyei ziangh hoc, meih gorngv deix waac bun taux ninh mbuo hiuv duqv oc. Liuz nor mbuo mangc gaax laai yiemc Ging-Sou oc. Mbuo mangc da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou mangc gaax. Wuov zanc Baulo fiev bun Te^saa^lo^ni^gaa nyei jiu-baang hnangv haaix nor gorngv taux gorngv nyei Te^saa^lo^ni^gaa nyei mienh hnangv haaix nor yiem oc. Ninh gorngv taux dongh deix Ging-Sou nyei waac maaih deix ziangh hoc mbuo nangh hiuv duqv taux gorngv orn hnyouv nyei jauv hnangv haaix mv baac mbuo mangc Baulo fiev fienx mbuox Te^saa^lo^ni^gaa nyei mienh. Ninh gorngv, Tov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv. Ih zanc ziangh hoc naaiv mbuo maaih ziex nyungc nzauh kouv gamh nziex hnangv yie tov hnangv nor gorngv oc. Mv baac mv zeiz gorngv haeqv mbuo. Ninh mbuo heuc mbuo mingh haaix ndau naaic, da'yietv mbuo dapv jienv mbuo nyei passport yiem mbuo nyei sin, gorngv mbuo mingh dangx lakv nyei mingh haaix, caux mbuo nyei ID, caux mbuo nyei ID, Billy ID dapv jienv. Mingh haaix ndau mbuo hnangv nor mbungh mbuo ganh. Naaiv ninh hungh jaa gorngv daaih oc, mv zeiz ganh gorngv. Mv baac nduov mbuo mangc, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv. Yiem naaiv da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa da'nyeic zaang 16 yiemc ninh gorngv taux, Tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ganh caux mbuo nyei zuangx Zaangc Diex Tin-Hungh, ninh gorngv dongh hnamv mbuo yaac ceix en yietc liuz orn mbuo nyei hnyouv yaac bun longx haic nyei maaih lamh hnamv wuov dauh orn meih mbuo nyei hnyouv yaac liepc wuonv meih mbuo weic zoux nyungc-nyungc kuv sic yaac gorngv nyungc-nyungc kuv waac. Tin-Hungh oix mbuo liepc wuonv. Da'yietv mbuo zuqc liepc wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, cingx daaih duqv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor, mbuo duqv Tin-Hungh orn waac hnyouv se mbuo zuqc liepc wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Maaih ziangh hoc mbuo maaih baengc ni, mbuo maaih naanc zingh ni, maaih ziangh hoc mbuo baengc camv deix ziangh hoc nor mbuo haiz Tin-Hungh go haic yiem mbuo, haiz Tin-Hungh nyei waac maiv nitv fatv mbuo. Mbuo maaih la'nyauv nyei ziangh hoc naaic, mbuo maiv haiz gorngv maaih Tin-Hungh haiz daaih fatv yiem mbuo, haih orn duqv mbuo nyei hnyouv. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Meih oix zuqc wuonv, wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Wuov nzunc Tin-Hungh orn meih mbuo nyei hnyouv zanc hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic, mbuo baac deix Ging-Sou ih hnoi ndaauv diqv dien bun mbuo mienh muoz-doic nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, yiem mbuo yaac yietc zungv maaih noic nyei muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mbuo maaih i buo joux nzutv lorz nyei waac nor, yie tov bun mbuo jiu-baang doic, ninh gorngv Tin-Hungh bun ninh nyei waac yiem Ye^le^mi nyei nzuih oc, gorngv Ziouv nyei waac hnangv nor. Mbuo haiz deix Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac hnangv Tin-Hungh bun Ye^le^mi nyei waac nor, orn mbuo nyei mouz dauh mbuo maaih you nzauh, maaih kuonx naanc, maaih kuonx hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo tov Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv. Ninh gorngv Tin-Hungh hnamv Yiutai Mienh cingx kuinx caux mbuox zien Yiutai Mienh dorngc nyei jauv. Hnangv ih zanc nor mbuo mienh muoz-doic, maaih deix ziangh hoc naaiv mbuo maiv oix gorngv taux mienh dorngc nyei jauv, kungx gorngv taux mienh longx nyei jauv. Se gorngv mbuo caux yie haaix dauh caux yie zoux kuv loz-gaeng doic, mbuo buatc yie haaix norm dorngx dorngc, mbuo gunv daaih gorngv zaqc mbuox yie oc. Se gorngv yie haaix norm dorngx dorngc naaic, mbuo gorngv zaqc mbuox yie nor, yie sienx gorngv mbuo caux yie benx kuv loz-gaeng doic. Mv baac mbuo yietc liuz gorngv longx nyei bun yie nor, yie mv nangc sienx gorngv mbuo caux yie benx duqv loz-gaeng doic. Weic zuqc yie dorngc nyei dorngc bun mouz dauh mienh maaih dorngx dorngc, dorngc naaic mbuo gunv daaih gorngv mbuox yie, yie hneiv zipv. Hnangv nor, Maaih deix mbuo haiz mbuo mv oix kuinx mienh oc, kuinx mienh haiz mienh maiv oix zipv fai mienh jiex mun mienh, mv nyungc zeiz kuv la'gaeng doic oc. Kuv la'gaeng doic mbuo zuqc kuinx, oix zuqc mbuox. Yie nor mbuo gunv kuinx duqv nyei oc. Yie Cong-Mengh Sou wuov ninh gorngv, cong-mengh mienh se qiemx zuqc mienh daaih kuinx. Liuz nor mbuo da'faam maiv gorngv ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv, Yiutai Mienh aengx duqv nzuonx Ye^lu^saa^lem. Mbuo aengx duqv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo duqv longx. Hnangv I^saa^laa^en duqv nzuonx Ye^lu^saa^lem nor, tov Tin-Hungh daaih fuqv bun mbuo. Dieh hnoi tipv mbuo da'naaiv weic ceng Tin-Hungh. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh daaih fuqv bun mbuo mouz dauh mienh muoz-doic nyei naaiv.